L'effort humain de Jacques Prévert. L'effort humain n'est pas ce beau jeune homme souriant, debout sur sa jambe de plâtre ou de pierre, et donnant, grâce aux puérils artifices du statuaire, l'imbécile illusion de la joie de la danse et de la jubilation, évoquant avec l'autre jambe en l'air la douceur du retour à la maison. Non, l'effort humain ne porte pas un petit enfant sur l'épaule droite, un autre sur la tête, et un troisième sur l'épaule gauche, avec les outils en bandoulière et la jeune femme, heureuse, accrochée à son bras. L'effort humain porte un bandage hernière, et les cicatrices des combats livrés par la classe ouvrière contre un monde absurde et sans loi. L'effort humain n'a pas de vraie maison. Il sent l'odeur de son travail, et il est touché aux poumons. Son salaire est maigre, ses enfants aussi, et il travaille comme un nègre. Et le nègre travaille comme lui. L'effort humain n'a pas de savoir-vivre. L'effort humain n'a pas l'âge de raison. L'effort humain a l'âge des casernes, l'âge des bagnes et des prisons, l'âge des églises et des usines, l'âge des canons. Et lui, qui a planté partout toutes les vignes et accordé tous les violons, il se nourrit de mauvais rêves. Il se saoule avec le mauvais vin de la résignation, et comme un grand écureuil ivre, sans arrêt, il tourne en rond dans un univers hostile, poussiéreux et bas de plafond, et il forge sans cesse la chaîne, la terrifiante chaîne où tout s'enchaîne, la misère, le profit, le travail, la tuerie, la tristesse, le malheur, l'insomnie et l'ennui. La terrifiante chaîne d'or, de charbon, de fer et d'acier passé autour du cou d'un monde désemparé, la misérable chaîne où viennent s'accrocher les breloques divines, les reliques sacrées, les croix d'honneur et les croix gammées, les ouistiti porte-bonheur, les médailles des vieux serviteurs, les coliches fichées du malheur, et la grande pièce de musée, le grand portrait équestre, le grand portrait en pied, le grand portrait de face, de profil, à cloche-pied, le grand portrait doré, le grand portrait du grand divinateur, le grand portrait du grand empereur, le grand portrait du grand penseur, du grand sauteur, du grand moralisateur, du digne et triste farceur, la tête du grand emmerdeur, la tête de l'agressif pacificateur, la tête policière du grand libérateur, la tête d'Adolf Hitler, la tête de Monsieur Thiers, la tête du dictateur, la tête du fusilleur de n'importe quel pays, de n'importe quelle couleur, la tête odieuse, la tête malheureuse, la tête à claque, la tête à massacre,